Save Rohingya in Arakan State, Myanmar. Stop killing Rohingya children in Arakan. Take action against Arakan terrorist army Mog Bagi. Save Rohingya Arakan State, Myanmar. Genocide against Arakan terrorist army AA. Take action against Arakan terrorist army. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Acá gorí de onora bekkún bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Aziya onora bekkúnor muúntu ekkán urgent hotá loi añí házir óiyi de. Onora hoi faro Arkanor situation beci beci hóraf, ar Mongdur mazé beci beci zulum ókkol gorér Mog terrorist bagi ókkole. Toi onorattún aziya añára Bangladecor mazé 12 lak, 20 lak Rohingya ókkol así, hítarattún hámaka Mog bagi zulum gorér de, ar genocide or hélaf abas tulón, yián añárattú beci beci zorurot óiye de, yián añára acá gorír. Añára kissú kissú, añárar koume ókkole kissú kissú koume fáthafáthi diyóre zasé, iín zasé ekkán duniyar muúntu zasé ekkán ki mani fácai banai félar. Añáráre zulum goijjé de sóiyi hákikot gán añára tuaiyóre anédde thaimor mazé añárar koume fáthafáthi di iín uite gorér, uín fálana gorér, dosana gorér. Añára íkka fori giyói. Añárattú ek lombor gorá foredde, añáráre dron loi hone hámla goijjé de, añáráre zulum hone goijjé de, Mongdur mazé dron loiyóre Mog bagiye am Rohingya koumor uore kotole am hone goijjé de, yián añárattún ki gorá foribó, ek lombor mazé amol gorá foribó. Añára hone yián amol no gorí, añára zasé kissú koumor virus gola di ókkol zasé, iín zasé koumor zoriya óiye de, iín zasé fálana óiye de, en hoi hoi social mediar mazé óiya no óiya añára post ókkol gorí. Hín zasé añárattú ek lombor hotá óile iín bondó gorá foribó. Ziín social mediar mazé post ókkol gorí óiya no óiya koumor hélaf, yián bondó gorá foribó. Añárattún Mog bagir, Mog terrorist hélaf ham gorá foredde híyanor mazé añára añárar hélaf, añárar koumor hélaf añára ham gorí. Ek lombor mazé híyan añárattún stop gorá foribó. Toi onora hoi faro Mongdur mazé Mog bagiye Larai Basar uore hámla no goríyore zasé am pablikore zasé target goijjé de. Toi onora hoi faro duniyar kanunor mazé, duniyar international law mazé asé de, larai mazé pablik mari no fare. Yá direct Larai Basar uore hámla no gorí Mog bagiye Rohingya koumor uore ki goijjé de, target gorá cúru goijjé de. Ziín dron loiyóre, dron ókkol, endilla mortar shell ókkol, iín zasé farar mazé maijjé de. Ziín ere zidún Rohingyar átiyar dóijje de, dhái ókkol asé, hítarar uore Mog bagiye hámla no goré. Hámla hon tarar uore goijjé de? Am Rohingyar uore hámla goijjé de. Iín zasé Mog bagir yián ekkán bura ham. Iín zasé sóiyi Larai Basar ókkol zasé am Rohingya, am pablikor uore zasé hámla gorí no fare. Yián Mog bagiye zasé duniyar law re forba no gorí zasé am koumor uore, am pablikor uore hámla gorí zasé fura koum zasé dóngco gorí félaiye. Toi añárar kissú kissú koumor hók no saádde, koumor goddar ókkol hoódde, iín koume koume furfuraiyé de en hoór. Yián zasé misá hotá. Onora hoi faro Filistinor mazé aziya hondilla larai ókkol soler. Hér zasé tará Larai Basar uore hámla no gorí zasé directly maincór uore hámla gorédde. Iín zasé same situation. Yián añárattún kiyal gorá foribó, Mog bagiye Larai Basar uore hámla no gorí am maincór uore target goijjé de híyan duniyare zanadon, ar duniyaye focus gorédde híyan añára acá gorí. Añár hotá óile eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.